Sen hasta mı oldun? Yok anne ya, hasta değilim. Boğazımı temizleyeyim. Anne ne yapıyorsun? Sus! Hiç dikkat etmiyorsun. İncecik geziyorsun evde. O bilgisayarın başından kalkmazsan öyle hasta olursun işte. Ne alakası var Al şu bilgisayar? C-vitaminini. Nane limonla ıhlamurunu da iç bakayım. Daha iyi misin oğlum? Güzel güzel dinlen şimdi.